Waar ligt het bad? Ja, waar ligt het bad? Moet je helpen? Kom, ja, kom. Lekker man. Lekker bad. Ach, nee. Lekker bad, liefie. Lekker bad, man. Klaar. Klaar gebad. Nog. Je spat mijn phone uit hoor. Nog. Oké, nou is het klaar hè. Nu is het klaar. Klaar, liefie.